Строительство организацийӗсенчен шар курнисен хваттерлӗ пулас шанӑҫ пур. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Чылай ҫуртра ӗҫсем пуҫланнине пӗлтерчӗ. Шел пулин те республикӑра строительство организацийӗсенчен шар курнӑ ҫын сахал мар. Пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем хушшинче чылай ҫул ӗнтӗ хваттер илейменнисем те пур. Кун пек чухне конкурс ирттерсе объекта урӑх строительство организацине параҫҫӗ. Правительство тӗллевӗ хут ыйтӑвӗсене кӗске вӑхӑтра татса пама пулӑшасси. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин каланӑ тӑрӑх, юлашки виҫӗ-тӑватӑ уйӑхра чылай йышӑну тунӑ. Ҫавна май чылай ҫурта вӗҫлесе ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерме май пур. Чернышевский урамӗнчи улттӑмӗш позицие туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Документсем хатӗр. Хутсене хула администрацийӗнче кӑна пӑхса тухмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта та лару-тӑру йӗркеленсе пырать. Нумаях пулмасть Кӑнтӑр районӗнчи ҫурт тӑррине витнӗ. Шалти ӗҫсене вӗҫлемелли ҫеҫ юлнӑ. Ҫурт таврашне тирпейлеме хула администрацийӗ укҫа уйӑрма палӑртать. Ҫапла майпа ҫынсен ҫӗнӗ вырӑна кӑҫалах пурӑнма куҫас шанчӑк пур. Тепӗр 12 ҫемье Шупашкарти Тырпул урамӗнчи ҫурт хута каясса кӗтет. Кунти ӗҫсем чылай вӑхӑтлӑха чарӑнса ларнӑ пулнӑ. Влаҫ органӗсем тӑрӑшнипе иртнӗ ҫул декабрь уйӑхӗнче лав вырӑнтан тапраннӑ. Строительство организацийӗ ӗҫсене ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлеме палӑртать. Пӗлтӗр октябрь уйӑхӗнче Элкер урамӗнчи ҫурта та хӑпартма тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пая кӗнӗ 117 ҫын кӑҫал декабрь уйӑхӗнче хваттерлӗ пулмалла. Фучик урамӗнчи 30-мӗш ҫурта вара 2007-мӗш ҫултанпа тӑваҫҫӗ. Кӑҫал март уйӑхӗнче хваттер туяннӑ ҫынсемпе канашлу пулнӑ. Вӗсен ыйтӑвне тӳре-шарасем ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарнӑ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи пая кӗрсе пуҫарнӑ, анчах вӑхӑтра вӗҫлемен икӗ строительство объекчӗ тӗлӗшпе вара ыйту халӗ те ҫивӗч. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи виҫҫӗмӗш позицие аукциона тӑратма палӑртаҫҫӗ. Лару-тӑрӑва июнӗн 27-мӗшӗнче халӑхпа сӳтсе явӗҫ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫурта та халех хута яма май ҫук. Конкурс иртнӗ хыҫҫӑн ӑна урӑх строительство организацине парӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.